kali ini kita mau nyalain rumah ya. Nyalain rumah. Tolong dibantu pawangnya. Bentar ya. Pawangnya dulu aja. Kamu ambil ini nggak mau. Lihatin dulu. Sip. Bokep gua hapusin dulu ini mah. Nanti kita tuh mau bikin acara semua motor-motor yang langkah-langkah kita kumpulin semua di jalan apa aja. Gitu. Oke, siap. Enak di mana? Datang bawa pedang gitu. Bocah orang anak pendidikan. Megeli 1000 cc. Asik. Congnya benar-benar. Gua masih dulu kan. Cek. Kaceng le.